Jumpa kembali bersama saya channel Biosel Tukuk Tuli. Untuk video kali ini saya akan memijat, yaitu untuk mengatasi batuk ya, atau susah bernapas ya. Oke, langsung saja ikutin cara pemijatannya sampai selesai.
Oke, terima kasih. Semoga video ini dapat menambah wawasan dan juga dapat bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya.